Fra, ti devo dire che è una cosa troppo importante, va bene? No, dopo, vedi che sto facendo Ma ho capito che non puoi Si vede che sei impegnato Lo so Ma fidati, è una cosa troppo importante Ti sto dicendo non posso Ho capito che non puoi Ma ti sto dicendo che è importante E ti sto dicendo che non posso E ho capito che non puoi Ma ascoltami, è importante, dopo me ne vado Non passo E ti sto dicendo che è importante Stai calmo, vattene dopo, vattene dai Mi vado Si Va bene, mi vado Dai, ho fra importante E da Oh E io devo far vedere Ma da mangiare Da mangiare E io devo E io E io E io E io E io Grazie a tutti.